Baengh orn taux mbuo zuangx muoz-doic. Ih hnoi yie gorngv diuh hieh zing nyanc mienh nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih norm deic-bung, maaih i sieqv maac hieh zing. M'deix i sieqv maac hieh zing naaic se sapc song zing, sapc song benx daaih. Fangx zeiv naaic m'daaih hnangv mbuo mienh nor hnangv lorqc, mv baac aeqv, la'buo yaac haih nyanc mienh nyei. La'buo yaac m'daaih nyanc mienh nyei orv jiex ziangh hoc hnangv. Maaih hnoi naaic, maaih dauh mingh sipv mienh mingh wuov jiex norm gemh naaic, mingh gaeqv zaangh. O, mingh taux naaic se buangh zuqc m'dauh hieh zing gux naaic. Ninh zunc m'dauh mingh sipv mienh naaic zorqv daaih nyanc orv nor. Daaih zunc, daaih mingh sipv mienh ninh daaih biaux kouv haic ov, biaux gau, biaux gan jienv lomc, biaux gan jienv jauv mingh. Biaux gau taux mv maengx go haic aqv, ninh laaic se biaux ndutv nyei nor. Mangc buatc naaiv maengx bung naaic maaih norm liuh. Yie ninh hnamv daaih se biaux bieqc norm liuh naaic mingh bingx hieh zing nor. O, hiuv duqv norm liuh naaic se m'daaih ziangh ziangx naaic hieh zing longc faatv huaax benx nor liuh daaih yiem jienv naaic nduov ninh hnangv. Ninh mingh taux heuc kuaaiv gaengh ov, kuaaiv gaengh ov nor, mv haiz haaix dauh yiem gu'nyuoz liuh nyei. Ninh ganh kuaaiv gaengh bieqc gu'nyuoz liuh mingh, bingx jienv naaic gu'nyuoz. Zinh mangc mv ndiev ga'nyiec, mangc mv buatc dauh hieh zing zutc mv taux naaic, zutc mv zaic ninh. O, zuov gau se haiz sin ndaatc zinx, bingx gau se haiz sin dingc deix aqv, haiz mv nangc gamh nziex camv nyei aqv. Norm ziangh hoc cingx daaih guinh hmien guinh nqaang mangc gu'nyuoz liuh. M'daaih buatc hieh zing daaih ziangh ziangx souv jienv gu'nyuoz liuh, nyaah njiec njiec nyei, nyaah laaiv laaic nyei, nyaah saaiv saaiv wuov. Maaih ninh nyei buoz naaic m'daaih mbu'ndoqc nqoi huaatv jieqv wuov, mbu'ndoqc nqoi m'daaih nor deix ndaauv aqv. Sung jienv i jieqv buoz naaic, hiaa jienv mbu'ndoqc, mbu'ndoqc nqoi m'daaih saaiv saaiv nyei daaih hungx jienv ninh daaih aqv. Wuov dauh auv naaic se daaih guinh sin biaux biaux mv hingh, liemh zeih haeqv ninh ziangh zuqc wuov muangv wuov nyei, ziangh wuov mau njiec wuov nyei. M'daaih zuqc m'daaih hieh zing daaih zorqv ninh daaih yiem naaic nyanc. Nyanc nzengc m'dauh auv naaic, ninh zorqv mbungv, zorqv nqorngv-korqv haaix nyungc naaic m'daaih zorqv guangc naaic lorqv lorqv wuov, nyanc duqv mbu'ziex dauh mienh naaiv ninh yaac m'daaih guangc naaic nzengc hnangv. Mbungv jauv nqorngv-korqv naaic m'daaih guangc naaic ndui ndui wuov ndongc haaix nyei camv. Dongh norm ziangh hoc naaic se mv ndiev laangz maaih buo sieqv maac. Ninh nyei maa yaac gox deix aqv. M'deix i muoz-sieqv naaic se yaac m'daaih duqv 17 18 hnyangx nyei ziangh hoc. Taux ziangh hoc longc nqox, taux ziangh hoc orn jaa aqv. Ninh nyei maa cingx daaih mbuox m'deix i muoz-sieqv naaic, O, maengx laangz maaih dauh houh saeng dorn naaic se ninh nyei gorx yaac butv zoih haic nyei. Ninh nyei gorx se bun dauh houh saeng dorn naaic daaih mangc deix i dauh sieqv, deix i muoz-sieqv nyei hmien. Mangc gaax horpc duqv zuqc, horpc heuc nor se gorngv mingh zoux la'buo nyei dauh dorn nyei auv nor. M'hnoi naaic m'deix i dauh sieqv nyei maa ninh cingx daaih gorngv mbuox m'deix i muoz-sieqv, Mbuo i muoz-sieqv mbuo zorqv lui-houx zorng longx oc. A'hitv deix dangh naaiv mv maengx laangz maaih dauh dorn ninh daaih mangc mbuo. Mangc gaax horpc heuc nor se ninh ginv duqv haaix dauh, mbuo i muoz-sieqv ninh oix longc haaix dauh nor yaac m'daaih haaix dauh zuqc longc ninh aqv. Mingh gan ninh zoux ninh nyei auv. Mbuo se mv dungx nqemh ninh oc. Naaic ninh nyei biauv se butv zoih haic. Haaix nyungc ninh yaac maaih nzoih. Mbuo duqv ninh ginv longc duqv zuqc ninh zoux duqv zuqc ninh nyei auv nor se m'daaih weih duqv benx mbuo nyei maengc longx haic aqv nor. Gorngv baac m'deix i muoz sieqv naaic, ninh mbuo gorngv aeqv, ninh mbuo yaac mv oix longc lorqc. Ninh mbuo mv oix longc haaix dauh. Norm ziangh hoc naaic wuov jiex domh deic-bung wuov, hungh diex nyei dorn naaic zingh lorz auv. Ninh mbuo oix mingh longc hungh diex nyei dorn, oix zoux hungh diex dorn nyei auv hnangv nor. Ninh nyei maa cingx daaih gorngv, hungh diex nyei dorn naaic se ninh mbuo mv longc mbuo oc. Hungh diex nyei dorn naaic ninh oix longc ndau mienh nzueic nyei ziangh duqv longx nyei hnangv. Mbuo mv dungx hnamv kouv oc. Naaic ninh mv haih longc duqv zuqc mbuo. Mbuo oix zuqc longc maengx deix dauh dorn naaic aqv. Yie gorngv mv muangx nor, mbuo se bienh jienv ga'naaiv, bienh jienv lui-houx cuotv mingh, mv dungx yiem nyei biauv nor. O, naaic hnoi nqa'haav aanx se mv maengx dauh dorn naaiv yaac m'daaih gengh zien zorng jienv ndongc haaix nyei longx, ziangh duqv ndongc haaix nyei benx, ndongc haaix hlo hnangv, ndongc haaix nyei nzueic dorn. Daaih taux norm biauv daaih, buangh mv deix i muoz sieqv. Taux naaic se mv deix i muoz sieqv nyei maa yaac jauv mv dauh dorn yiem naaic ga'nyiec ting naaic zueiz jienv naaic hopv wuom gorngv waac. Ninh gorngv heuc mv dauh dorn mv zuqc naaic mv deix i dauh sieqv nyei waac, oix longc haaix dauh aeqv, gunv ginv mv deix i muoz sieqv naaic m'daaih tongx ix nyei hnangv nor. Ninh gorngv nduov mv dauh dorn. Mv baac mv dauh dorn naaic se gorngv ninh mv zoux hnangv naaic, ninh oix naaic gaax mv deix i muoz sieqv gengh se tongx ix longc ninh nor, ninh cingx daaih longc hnangv, ninh mv yaac haaix dauh nor. Deix i muoz sieqv nyei maa cingx daaih heuc mv deix i muoz sieqv cuotv daaih gorngv mbuox mv deix i muoz sieqv, mangc gaax, heuc mv dauh dorn se oix longc haaix dauh se ginv aqv nor. Mv deix i muoz sieqv ninh mbuo yaac m'daaih mbenc ziangx lui-houx buix jienv nyei, ninh mbuo gorngv mbuox ninh nyei aa maa, Aa maa aac, yie mbuo daaih naaiv se yie mbuo mv gorngv se longc mv dauh dorn lorqc. Aa maa gorngv heuc yie mbuo mv tongx ix longc mv dauh dorn nor, heuc yie mbuo bienh jienv lui-houx mingh haaix ndau yaac duqv aqv, mv dungx yiem aa maa nyei biauv. Hnangv naaic yie mbuo i muoz sieqv yie mbuo m'daaih mbenc ziangx lui-houx nyei aqv. Ih nzutc siangx naaiv se yie mbuo mingh aqv loh, yie mbuo mv jauv aa maa yiem aqv nor. Dauh dorn haiz m'deix sieqv nqemh ninh mv longc. Ninh se gorngv, O, gengh haiz gauh ninh mbuov hmien haic aqv. Gorngv baac ninh yaac mv yiem naaic loh, ninh se lorz jauv mingh aqv. Maaih mv deix i muoz sieqv nyei maa ninh se gorngv, Gorngv mbuo mv muangx, yungz duqv mbuo daaih, dorh duqv mbuo hnangv nor hlo benx sieqv aqv. Lorz duqv ziouv bun mbuo orn jaa, mbuo yaac mv muangx. Hnangv naaic, mbuo mingh haaix ndau se mingh aqv, mv dungx yiem yie naaiv. Gorngv mv muangx yie haiz kouv haic, yie haiz nzauh haic nor. Deix i muoz sieqv se yaac daaih buix jienv la'buo nyei lui-houx mingh aqv. La'buo funx dingc hnyouv se gan jienv jauv lorz jienv deic-bung dorngx mingh taux wuov jiex hungh diex nyei dorngx wuov mingh buangh hungh dorn. Mangc gaax hungh dorn mv nqemh longc la'buo zoux hungh dorn nyei auv nor, mv nyungc se longx haic nor. I muoz sieqv se gan jienv jauv mingh ov, mingh gau se ziex hnoi ziex muonz ndaauv nyei. Mingh gau ziex jiex faaux ziex nor zorng, jiex liuz ziex diuh suang, jiex liuz ziex diuh ndoqv, ziex norm horngz yaac mv jangx duqv ziex norm nyei. Mingh gau mingh taux jiex nor gemh naaic, o, mingh taux naaic ndo wuov nyei hieh zing nyei dorngx aqv. Taux deix hieh zing nyei dorngx naaic se dauh hieh zing hiuv duqv deix i muoz sieqv jiex jauv. Ninh ziouc aengx huaax benx nor liuh an jienv maengx jauv-hlen. Hnoi naaic deix i muoz sieqv taux naaic yaac lungh maanz huaang aqv. La'buo yaac mangc nzengc mv maaih laangz, mv maaih biauv haaix ndau hitv kuonx. Buatc maaih norm biauv yiem naaic, dauh hieh zing huaax benx daaih an jienv naaic, la'buo yaac m'daaih mv hiuv duqv. La'buo ga'laaic se ndau mienh nyei hnangv nor. La'buo mingh taux mingh, buatc maaih dauh m'gux, dauh m'gux naaic se hieh m'zing naaic ninh huaa benx yietc dauh m'gux daaih. Ziangh daaih se da'hnangv mbuo yietc dauh mienh longx mienh hnangv. Ninh mbuo dauh hieh, dauh m'gux se gorngv heuc ninh mbuo bieqc biauv oc. Deix i muoz-sieqv naaiv ninh mbuo gorngv wuov, naaiv lungh hmuangx aqv naaic gaax se mv dauh m'gux bun ninh mbuo bueix jiex muonz duqv nyei fai nor. Mv dauh m'gux gorngv duqv nyei. Mbuo bieqc naaiv daaih yie zouv lai-hnaangx bun mbuo nyanc. Mbuo bueix naaiv oc, njang ndorm mangc daaih mingh cuotv jauv go haic nor. O, bieqc mingh se daaih buatc norm biauv naaic se faix nyei, maaih yietc zungv coux hnangv. Deix i muoz-sieqv naaic ninh mbuo mangc mangc naaic ndo wuov nyei, ninh mbuo naaic mv dauh m'gux wuov naaic se yietc zungv coux hnangv, hnangv nor fungc deix bueix nor. Dauh m'gux naaic gorngv se heuc m'deix i muoz-sieqv naaic gunv bueix naaic coux. Ninh mv nzauh heix lorqc, ninh zuqc yaac mv oix njormh mbu'ziex camv. Ninh zueiz wuov ndau gaengh hlen naaic, zueiz jienv don naaic njormh duqv mbu'ziex njormh hnangv, ninh mv zuqc nzauh heix nor. O, gorngv baac naaic se lungh hmuangx, m'deix i muoz-sieqv naaic ninh mbuo yaac bueix jienv naaic coux. Maaih dauh m'gux naaic yaac zueiz ndiev maengx gaengh hlen njormh. Deix i muoz-sieqv naaic ninh mbuo bueix gau yaac ndaamv muonz jiex aqv. Cingx daaih ninh nyei dorc wuov dauh nyie daaih haiz njormh mv nangc duqv nyei, nungx m'zing njiec ga'ndiev cou ndiev mangc buatc uv daaih yietc ndui mbungv, yietc ndui m'nqorngv-korqv ndongc haaix nyei camv yiem jienv naaic. Haeqv ninh daaih oix zuqc kaav heuc mbui daaih. Ninh zuqc mv gamh heuc mbui lorqc, da'maanc ngaih jienv, hei heng heuc ninh nyei nziex nyie daaih. Gorngv mbuox ninh nyei nziex heuc mv dungx ko lo. Naaiv mbuo bieqc zuqc hieh m'zing nyei biauv nyei aqv. Ga'gaanv oix zuqc hei heng biaux cuotv naaiv, mv zeiz hitv dangh hieh m'zing nyanc orv aqv nor. I muoz-sieqv cingx daaih hei heng daaih ndo wuov nyei da'maanc bingx jienv cuotv. Cuotv se dauh hieh m'zing gux naaic se daaih zueiz jienv naaic, buangc jienv naaic gaengh hlen njormh daaih, mv gaengh nyie. Mv deix i muoz-sieqv naaiv ninh mbuo zuqc hei heng cuotv daaih se yaac biaux duqv cuotv nyei aqv. O, daaih nor deix biaux tiux gan jienv jauv daaih mv hiuv duqv haaix bung mingh haaix bung longx mv bei aqv. Daaih nor deix tiux gan jienv jauv daaih nor deix sueih mingh hnangv. Mingh gau se yaac go deix aqv. Mv dauh hieh m'zing gux naaiv ninh yaac nyie daaih. Ninh haiz hnyouv sie, ninh jangx zuqc maaih i muoz-sieqv bueix jienv maengx coux naaic, ninh mingh zorqv deix i muoz-sieqv nyanc naaiv nor. O, bieqc mingh daaih horc horc haih, mv buatc mv deix i muoz-sieqv haaix ndau nyei aqv. Ninh hiuv duqv mv deix i muoz-sieqv biaux nyei loh, ninh cingx daaih zutc aqv. Ninh yaac daaih yaac sic zutc jienv tiux jienv gan jauv mingh aqv, yaac sic heuc. Heuc nor deix mbui aengv nzengc yietc norm gemh, yietc norm horngz daaih aengv haaix ndau aengv mbui gormx nzengc. Deix i muoz-sieqv daaih haiz naaic hieh m'zing heuc jienv mingh, zutc jienv mingh. Ninh mbuo daaih mv maaih doic loh. Yietc bitc biaux yietc bitc guinh nzuonx nqa'haav daaih mangc. Zoux gau norm ziangh hoc naaiv se hieh m'zing zunc aav lamh zaaic la'mbuo aqv. Naaiv i muoz-sieqv se nzauh gau aqv. Norm ziangh hoc aeqv, yaac daaih yaac bitc biaux yaac bitc nyiemv nyei, nyiemv lorqv lorqv nyei zoux hnangv. O, naaic hitv se maaih dauh fin-jaa ong hinc cuotv daaih mba'bi baeqv nzengc wuov. Naaic gaax mv deix i muoz-sieqv zoux haaix nyungc nor deix nyiemv. Deix i muoz-sieqv cingx daaih gorngv se, o, la'mbuo bieqc zuqc hieh m'zing nyei biauv naaic, hieh m'zing zunc la'mbuo zorqv la'mbuo nyei orv nyanc. Ninh mbuo gamh nziex haic, mv duqv fungc nor deix biaux duqv ndutv aqv. Dauh ong naaic ninh cingx daaih gorngv, mbuo mv dungx nzauh heix oc. Hnangv naaic mbuo oix mingh haaix nor? Deix i muoz-sieqv naaic la'mbuo gorngv se la'mbuo oix mingh wuov jiex hungh diex nyei dorngx, buangh hungh diex nyei dorn. M'dauh ong ninh cingx daaih, fin-jaa ong naaic ninh cingx daaih longc ninh nyei faatv, ceqv ninh nyei faatv daaih zoux buang jienv m'deix i dauh sieqv, m'deix i muoz sieqv naaic. M'dauh hieh zing gux naaic zutc taux naaic se mangc mv buatc m'deix i muoz sieqv weic m'dauh ong nyei faatv buang nyei. Dauh hieh zing gux naaic gaax m'dauh ong buatc m'deix i muoz sieqv fai mv buatc nor. Dauh ong gorngv buatc nyei maah. Yie mv maengx hnangv naaic gaax lorz zoux haaix nyungc nor. O, dauh hieh zing gux ninh gorngv ninh hnyouv sie haic, ninh oix zunc m'deix i muoz sieqv nyanc. Dauh ong ninh gorngv se, Orv, deix i muoz sieqv naaic ninh nyanc nyei maah. Naaic se ih nzunc siangx naaiv maaih deix mbungv yie mv maengx hnangv. Heuc m'dauh hieh zing gux naaic mv nqemh nor mingh nzaaux m'deix mbungv nyanc aqv nor. O, dauh hieh zing gux naaic se jiex jiex haic, m'daaih ngau ngau ngauv ngauv nyei daaih daaux sin hiemx jienv gan jauv mingh aqv. M'dauh fin-jaa ong ninh cingx daaih zuov hieh zing mingh muotv mingh aqv. Ninh longc ninh nyei faatv dorh m'deix i muoz sieqv mingh taux hungh diex nyei dorngx wuov mingh. M'deix i muoz sieqv nungx m'zing daaih buatc, uv, ninh mbuo kov loqv taux hungh diex nyei dorngx nyei. Ninh mbuo gorngv, Wuov naaiv mbuo fuqv daaih duqv taux naaiv daaih, wuov dauh ong ninh ngorc nor, wuov dauh ong cingx daaih mv maengx gorngv, Sieqv-fun aac, yie dorh duqv mbuo taux naaiv hnangv. Norm ziangh hoc naaiv yie mingh aqv oc. Mbuo ganh oix buangh hungh dorn se mbuo ganh mingh buangh aqv nor. Naaiv hitv naaic se norm ziangh hoc naaic hungh diex yaac butv nor baengc daaih, mv baac dauh hungh diex naaic ninh gox aqv. Ninh se oix bun ninh nyei hungh dorn naaic faaux hungh diex, zueiz hungh diex dinc, zoux hungh diex, gunv naaic deic-bung. Ninh oix ninh nyei dorn zoux jienv hungh diex yaac lorz duqv auv daaih bun ninh nyei dorn longc jienv ninh cingx daaih hnyouv nqaai nor. M'hitv naaic se ndau norm ziangh hoc naaic ninh mbuo zingh zingx mbetc bun dauh ninh nyei hungh dorn naaic zoux hungh diex. Naaic mv maiv haaix dauh sieqv horpc dauh hungh dorn nyei hnyouv. Dauh hungh dorn naaic ninh mv oix longc haaix dauh. Ba'ziex zong sieqv yaac mingh naaic camv nyei lorqc, ninh yaac mv oix. O, hnoi naaic se daaih hieh zingh gux naaic ninh maaih dauh hieh zingh sieqv. Ninh huaax benx dauh sieqv daaih ndongc haaix nyei nzueic, zorng jienv yangh yangh nyei, hien nzatc siqv wuov wuom wuov, mingh taux naaic buangh dauh hungh dorn. Ninh gorngv se ninh oix longc dauh hungh dorn zoux nqox, heuc dauh hungh dorn naaic mv dungx nqemh, longc ninh zoux auv nor. Dauh hungh dorn naaic ninh mv oix yietc deix nyei. Ninh gorngv gorngv gau se ninh gorngv heuc m'dauh sieqv naaic ganh mingh nqoi, ninh mv oix nor. Dauh sieqv naaic mv kangv mingh. Dauh hungh dorn mv duqv ninh cingx daaih heuc ninh hungh baeng daaih zunc dauh sieqv mingh nor, heuc hungh baeng daaih lamh taux dauh hieh zingh sieqv naaic ninh yaac huaax mingh aqv. Naaiv hitv naaic se doix jienv norm ziangh hoc m'deix i muoz sieqv yaac daaih taux naaic. Dauh hungh dorn ninh ciepv buatc m'deix i muoz sieqv ninh gengh se oix gau aqv loh. Ninh se heuc m'deix i muoz sieqv gan jienv ninh bieqc wuov jiex mingh. Mv nzunc siangx naaiv ninh cingx daaih taux ziangh hoc faaux mingh zoux jienv hungh diex, mbetc diuv hopv longc jienv m'deix i muoz sieqv zoux jienv hungh maac, yiem jienv naaic gunv jienv naaic deic-bung. Mv lauh camv aeqv, m'deix i muoz sieqv naaic dongh ninh nyei nziex wuov dauh wuov maaih gu'nguaaz faaux sin aqv. M'deix i muoz sieqv naaic la'buo gorngv mbuox m'dauh hungh diex, la'buo tov nzuonx mingh buangh mangc ninh mbuo nyei aa maa. La'buo daaih gaux duqv lauh deix aqv, yaac mv duqv nzuonx mingh mangc ninh mbuo nyei aa maa, mangc ninh mbuo nyei deic-bung, ninh mbuo haiz jangx nyei nor. Dauh hungh diex naaic ninh cingx daaih gorngv hnangv naaic yaac duqv nyei. Ninh jangx faaux ditc daaih hnangv, ninh yaac oix gunv ninh nyei deic-bung. Ninh nyei deic-bung se zingh zingx yaac aengx maaih gong camv haic ninh yaac mv gaengh mingh duqv. Ninh gan mv duqv deix i muoz sieqv nzuonx, heuc deix i muoz sieqv nzuonx ndaangc. Da'nyeic siangx maaih ziangh hoc ninh maanc daaih nzuonx mingh buangh deix i muoz sieqv nyei maa nor. Gorngv baac se ninh bun hungh baeng mbenc dorh mv deix i muoz sieqv nzuonx aqv nor. Doix jienv norm ziangh hoc naaiv, m'dauh hieh zing sieqv naaic ninh nzuonx mingh buangh ninh nyei m'dauh hieh zing gux gorngv waac. Deix hieh zing gux naaic se ninh duqv caamx naaic ndau laangz mienh ov, haaix dauh zungv hiuv duqv norm gemh naaic maaih hieh zing. La'buo mv gamh mingh naaic norm gemh. Deix hieh zing naaic ninh mbuo daaih noic mv duqv mienh nyei orv nyanc, ninh mbuo hnyouv sie kouv haic nyei. Jiex ndau lorz, jiex ndau lorz mv duqv mienh nyanc. Norm ziangh hoc naaic se dauh hieh zing sieqv naaic ninh nzuonx mingh gorngv mbuox ninh nyei aa maa. Ninh mingh gau huaav naaic ninh hnamv nduov dauh hungh diex dorn naaic longc ninh mv baac aeqv, dauh hungh diex naaic yaac mv kangv longc ninh, aeqv, yaac longc zuqc ndaangc wuov deix i muoz sieqv wuov nyei aqv nor. M'dauh hieh zing gux naaic ninh cingx daaih gorngv, hnangv naaic se ninh oix zoux taux hungh diex guangc deix i muoz sieqv mingh, bun ninh nyei sieqv ndongc haaix zuqc noic taux duqv longc dauh hungh diex nor. Ninh cingx daaih longc ninh nyei faatv huaax ninh nyei hieh zing sieqv naaic, aengx benx ganh dauh sieqv daaih ndongc haaix nyei nzueic ov, mv baac aengx bun jienv faatv ninh nyei hieh zing sieqv. Mv nzunc siangx naaiv nyei hieh zing sieqv naaiv yaac daaih mingh taux huaav buangh dauh hungh diex, zuov jienv dauh hungh diex cuotv naaic ga'nyiec hun naaic, ninh mbuo zuangx jienv biangh ndongc haaix camv naaic. Dauh hieh zing sieqv taux naaic se ninh zuov dauh hungh diex cuotv naaic daaih ninh yaac buangh dauh hungh diex gorngv waac. Hungh diex saauc buangh ninh hnangv. Ninh longc ninh nyei m'zing mangc hungh diex, longc faatv zoux hungh diex ziangh zuqc hngongx nyei aqv. Mienh se mv hngongx lorqc mv baac aeqv, heuc ninh zoux mv duqv ziouh nyei aqv. Saauc buatc mv dauh sieqv naaiv hnangv ninh oix nyei aqv. Mv dauh sieqv gorngv haaix nyungc ninh yaac gan haaix nyungc, gorngv haaix nyungc ninh yaac muangx haaix nyungc. Dauh hieh zing sieqv naaiv naaic gaax hungh diex oix longc ninh zoux auv mv longc. Hungh diex yaac daaih gorngv oix longc nyei, bun ninh zoux hungh maac aqv. Mv dauh sieqv ninh gorngv hnangv naaic aeqv, hungh diex longc jienv ninh zoux hungh maac. Mv dauh sieqv oix hungh diex zunc ndaangc nyei hungh diex wuov deix auv wuov, biaux nqoi nzengc mingh mv bun yiem naaic, naaic gaax hungh diex zoux duqv mv duqv nor. Hungh diex m'daaih gorngv m'daaih muangx ga'naaic aqv, m'daaih zoux ga'naaic aqv. O, nzuonx mingh se ninh nyei deix i dauh auv deix i muoz sieqv naaic, zingh gorngv se mbetc jienv ga'naaiv nzuonx huaav ninh nyei aa maa wuov deic-bung nor mv baac aeqv, hungh diex buangh zuqc m'dauh hieh zing sieqv naaic liuz aeqv, ninh yaac bun ninh nyei buoqv hungh baeng mingh zunc deix i muoz sieqv naaic. Mv nzunc siangx mv zeiz gorngv bun mbuo nzuonx mingh mangc mbuo nyei aa maa aqv. Mv nzunc siangx naaiv se hungh diex zunc mbuo cuotv biaux nqoi nzuonx mbuo nyei deic-bung mingh, mv bun yiem naaiv, mv bun zoux hungh maac aqv nor. M'deix i muoz sieqv naaic la'buo daaih nyiemv nyiemv lorqv lorqv nyei. La'buo gorngv la'buo oix tov buangh hungh diex, naaic gaax hungh diex zien jaav hnangv haaix nor. Hungh baeng naaic la'buo daaih dangh jienv mv bun mingh buangh hungh diex, ndongc haaix m'daaih zunc mv deix i muoz sieqv nzuonx aqv. Mv nzunc siangx se hungh diex longc jienv m'dauh hieh zing sieqv naaic, hnoi-hnoi muonz-muonz naaic daaih zoux haaix nyungc mv baac m'dauh hieh zing sieqv naaic ninh longc ninh nyei faatv nduov jienv m'dauh hungh diex, zoux jienv m'dauh hungh diex. Gorngv haaix nyungc naaic mv zeiz mv baac m'dauh hungh diex daaih muangx jienv, gan jienv zoux, gan jienv naaic mingh hnangv. Maaih mv deix i muoz sieqv naaiv la'buo yaac gan jienv jauv nzuonx aqv. Nzuonx gau go haic loh. Taux huaav naaiv maaih hnoi naaic zuqc aav lamh hmuangx aqv. Yie buatc mv maengx jauv-hlen naaic yaac aengx maaih norm biauv nor. Mv zeiz dongh ndaangc wuov norm dorngx wuov lorqc, m'daaih aengx ganh norm dorngx hnangv. Mv baac m'dauh hieh zing gux naaic ninh daaih cienh jienv deix i muoz sieqv nyei. Deix i muoz sieqv nzuonx taux naaic, norm dorngx naaic se ninh yaac aengx ganh norm dorngx mi'aqv. Naaic ninh se hieh zingh naaic ninh oix zoux haaix dauh yaac duqv hnangv. Ninh longc ninh nyei fatv zoux duqv norm biauv daaih an jienv huaav jauv-hlen, nduov deix i muoz sieqv mingh taux naaic, bieqc norm biauv mingh bueix, yaac aengx daaih aengx ganh dauh gux cuotv daaih naaic zipv deix i muoz sieqv. O, bun deix i muoz sieqv bieqc mingh bueix jienv norm biauv aqv. Lungh muonz zuov deix i muoz sieqv njormh mingh wuov nzutc siangx daaih, dauh hieh zingh gux naaic ninh yaac mv nyanc deix i muoz sieqv nyei orv mv nzunc aqv. Mv nzunc naaiv ninh yaac gueix, longc ninh nyei fatv gueix deix i muoz sieqv nyei m'zing daaih, dorh nzuonx mingh siou jienv. Maaih mv deix i muoz sieqv naaiv se njormh nyie daaih mv haiz la'buo nyei m'zing haaix ndau nyei, mangc mv buatc jauv nyei. Naaic se nyie daaih naaic se mangc mv buatc jauv nyei, la'buo yaac ndau wuov nyei, wuov norm biauv yaac mv maaih nyei loh, heuc heuc njang hnangv, la'buo bueix jienv ndau la'bieiv-zorng hnangv. I muoz sieqv yaac aengx nyiemv aqv. Naaiv hnangv nor deix lorz duqv buatc jauv nzuonx, yaac mangc mv buatc jauv haaix ndau. Naaiv beiv duqv fungc naaiv deix zoux aqv, norm daaih nyiemv nyiemv lorqc lorqc nyei yiem naaic zoux. Huaax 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 naaic nyei lorz mv buatc jauv. O, nzunc siangx se dongh ndaangc wuov dauh fin-jaa ong wuov ninh aengx hinc cuotv daaih. Ninh naaic gaax mv deix i muoz sieqv zoux haaix nyungc nyiemv. Mv deix i muoz sieqv cingx daaih gorngv, O, la'buo mingh gau wuov jiex naaic hungh dorngx naaic, longc jienv hungh diex ih zanc se mv hiuv duqv weic haaix nyungc naaic hungh diex yietc zunc la'buo cuotv, mv bun la'buo yiem. La'buo yaac nzuonx taux naaic ndaamv-jauv buangh zuqc norm dorngx biauv naaic bueix jienv naaic se mv hiuv duqv weic haaix nyungc. La'buo nyei m'zing yaac mangc mv buatc jauv nyei aqv nor. Dauh fin-jaa ong cingx daaih gorngv hnangv naaic, heuc m'deix i muoz sieqv naaic mv dungx nzauh heix. Mbuo gunv maanc yiem longx, fiou longx yiem gong nyei, dorh longx nyei, zuov mbuo yungz dauh guaax hlo cuotv daaih cuotv seix daaih wuov nzunc siangx aqv. Mbuo dorh longx nyei dauh guaax hlo daaih, maaih norm ziangh hoc mbuo nyei biauv zong mienh lomh nzoih haih buangh doic nyei oc, haih gapv doic nyei nor. Gorngv baac aeqv, ninh gorngv mbuox m'deix i muoz sieqv, Hnangv maengx bung naaic maaih norm biauv nor, yie dorh mbuo mingh yiem norm biauv, mbuo mv dungx mingh haaix ndau. Mbuo gunv yiem longx norm biauv naaic goux longx mbuo nyei gu'nguaaz hlo daaih m'daaih duqv aqv nor. Dauh fin-jaa ong cingx daaih dorh m'deix i muoz sieqv naaic mingh taux naaic. Norm biauv naaic se m'daaih fin-jaa ong huaax benx daaih hnangv, bun deix i muoz sieqv bieqc mingh yiem jienv. Ninh gorngv mbuox m'deix i muoz sieqv naaic, Mv deix naaiv maaih i norm ongx, maaih norm se zaangh hueiv, maaih norm se zaangh nyaanh. Hueiv nzengc mingh ninh yaac aengx ganh haih buangv jienv daaih nyei. Maaih nyaanh nzengc mingh ninh yaac daaih aengx haih buangv jienv daaih nyei nor. Gorngv baac m'dauh fin-jaa ong yaac huaax mingh aqv. Deix i muoz sieqv yaac m'daaih mingh huo naaic deix i norm ongx. O, gengh se haiz hueiv yaac nor maaih camv, nyaanh yaac daaih nor maaih camv aqv. Longc oix nzengc oix nzengc aqv. Ninh ganh yaac daaih aengx buangv jienv daaih. Deix i muoz sieqv naaic ninh mbuo yaac m'daaih hiuv duqv nyei. O, naaiv ninh mbuo buangh zuqc fin-jaa mienh daaih njoux ninh mbuo nyanc loh nor. Ninh mbuo m'daaih muangx jienv fin-jaa ong gorngv nyei waac, yiem naaic dorh jienv ninh mbuo nyei gu'nguaaz hlo gau aqv, ninh mbuo nyei hnoi jiex hnoi, hnyangx jiex hnyangx, ninh mbuo nyei gu'nguaaz buangh 10 hnyangx aqv loh. Dauh gu'nguaaz se hlo daaih se duqv ndongc haaix nyei guai, duqv dauh gu'nguaaz dorn ndongc haaix nyei muangx gorngv, ndongc haaix nyei jienh, haaix nyungc yaac haih zoux nyei. Maaih hnoi naaic se ninh mbuo nyei biauv nqaan huv aqv. Dauh dorn ninh yaac ganh gaatv nqaan daaih dorh faaux gu'nguaaic mingh gomv biauv. Gomv biauv ndongc haaix nyei longx, ninh gorngv se gomv longx nyei, a'deix lungh duih mbiungc mv baac se biauv mv njiec mbiungc nor. Ninh nyei aa maa mbuo gorngv, Dorn aac, meih faaux biauv se Yiem gu'nguaaic biauv hlang haic nyei, meih caaiv longx oc. Mv dungx mbatc piaqv ndorpc, aav dangh ndortv njiec hlang se mun haic nor. Dauh dorn naaic ninh gorngv, Aa maa mbuo mv dungx nzauh heix. Yie yaac hlo aqv, yie yaac hiuv duqv nyei nor. Norm ziangh hoc naaic se dauh fin-jaa ong ninh yaac aengx hinc cuotv daaih. Mv nzunc siangx naaiv dauh fin-jaa ong ninh huaax benx yietc dauh fin-saeng njaaux sou nyei ong. Ninh cuotv daaih ninh gorngv, O, ndo wuov nyei, haiz gorngv mv norm biauv naaiv maaih dauh dorn, gu'nguaaic dorn jangx hlo mv zeiz fai se nor. Deix i muoz sieqv naaic cuotv daaih naaic gaax dauh ong, haaix dauh ong mingh haaix ndau fai se. Dauh ong gorngv, Aav, yie naaiv se fin-saeng ong maah. Haiz gorngv mbuo maaih dauh gu'nguaaz dorn hlo deix aqv. Yie daaih lorz ninh njaaux sou ninh hnangv maah. Yie naaiv se fin-saeng ong mv baac aeqv, njaaux sou nzaangc, njaaux sou leiz yie yaac haih. Njaaux sic nyic, njaaux gih maaz, njaaux buonv haav, haaix nyungc yie yaac haih nyei. Yie cingx daaih bieqc naaiv daaih, mbuo mv nqemh nor, yie gan mbuo njaaux mbuo nyei gu'nguaaz dorn nor. Deix i muoz sieqv gorngv, O, duqv hnangv naaic se gengh longx haic aqv. Tov dauh ong tengx ninh mbuo njaaux ninh mbuo nyei gu'nguaaz dorn nor. Dauh ong se yiem jienv naaic njaaux mv dauh gu'nguaaz dorn loh. Njaaux njaaux sou, njaaux njaaux sic nyic. Yiem naaic njaaux duqv ziex hiaangx nor se dauh gu'nguaaz dorn yaac hlo deix aqv. Dauh ong naaic ninh gorngv mbuox m'dauh gu'nguaaz dorn, heuc m'dauh gu'nguaaz dorn longc qaqv doqc sou guai nyei, longc qaqv buonv jorng-zinx ziangx nyei. Haaix norm ziangh hoc m'dauh ong ninh gingc jienv mbaeqc huaav naaic, m'dauh dorn buonv duqv buo nzitv forng dingx jienv norm mbaeqc nyei mbu'ndongx nor nyuoqc. M'dauh ong gorngv diuc gouv bun ninh muangx nor. Dauh dorn muangx haiz m'dauh ong gorngv hnangv naaic, ninh daaih nor deix njiec heuc hoqc sou hoqc nzaangc, hoqc sou leiz, hoqc sic nyic, hoqc buonv forng ndongc haaix nyei ziangx aqv. Zoux gau taux hnoi naaic m'dauh dorn ninh yaac gengh zien buonv buo nzitv forng linh jienv ziangx, dauh ong gingc jienv norm mbaeqc nyei mbu'ndongx naaic, zuqc norm mbaeqc dorn yaac loh. Dauh dorn naaic cingx daaih daux daaih naaic m'dauh ong, Ong aac, meih gorngv se laengz jeiv yie buonv zuqc buo nzitv forng dingx jienv norm mbaeqc dorn nor hnangv naaic. Ong gorngv diuh gouv bun yie muangx. Ih hnoi mv nzunc naaiv yie buonv zuqc mi'aqv. Ong gorngv bun yie muangx aqv oc nor. Dauh ong gorngv, Aav, dorn aac, meih yaac hlo aqv. Meih taux ziangh hoc hiuv aqv. Naaiv hitv yie gorngv mbuox meih nor. Dauh ong cingx daaih gorngv nzengc mbuox m'dauh dorn, ninh nyei aa maa naaic zuqc m'dauh hieh zingh gux zoux hoic hnangv haaix nor nor. Zuov m'dauh dorn nyei aa maa mbuo mingh longc jienv hungh diex naaic, m'dauh hieh zingh nyei sieqv yaac mingh zoux hoic hnangv haaix nor nor naaic, ninh daaih gorngv nzengc mingh. Liuz zuov la'buo i muoz sieqv nzuonx taux m'ndiev ndaamv-jauv naaiv yaac aengx buangh zuqc m'dauh hieh zingh gux gueix la'buo nyei m'zing mingh. Gorngv nzoih nzengc mbuox m'dauh dorn liuz, heuc m'dauh dorn naaiv taux ziangh hoc mingh jauv siou hieh zingh aqv. Mborqv m'deix i dauh hieh zingh mbuo i siec maac daic mingh aqv. Cingx daaih ninh mbuo cingx daaih duqv buangh ninh mbuo nyei hungh diex, dorh ninh nyei maa mbuo dorh mingh buangh hungh diex nor. Dauh dorn ninh gorngv, O, ong aac, wuov yie naaiv se yaac mv henh mbu'ziex camv. Yie hnangv nor deix haih mborqv duqv hingh hieh zingh nor. Dauh ong ninh gorngv mbuox m'dauh gu'nguaaz dorn, heuc m'dauh gu'nguaaz dorn mv dungx nzauh heix, maaih ninh yiem ga'hlen tengx jienv nyei nor. Ninh cingx daaih heuc m'dauh gu'nguaaz dorn naaiv zorng jienv benx hungh dorn mingh, mingh taux m'jiex naaic buangh dauh hieh zingh gux, heuc hieh zingh gux naaic zoux Daav Gux nor. Ninh mingh taux hieh zing gux nyei biauv naaic heuc, Daav Gux aac, Daav Gux aac, yie nzuonx aqv, yie nzuonx daaih buangh Daav Gux nor. Dauh hieh zing gux cuotv daaih mangc, Meih haaix dauh gu'nguaaz daaih naaic hnangv nor deix? Yie mv hiuv duqv meih nor. Dauh dorn naaic ninh ceix daaih gorngv, Daav Gux aac, yie naaiv Daav Gux nyei gu'nguaaz fun hnangv. Nyei aa maa yiem wuov jiex wuov longc jienv hungh diex wuov duqv yie daaih. Nyei aa maa gamh nziex mv bun hungh diex gan yie mbuo nzuonx. Aa maa heuc yie ganh nzuonx ndaangc buangh Daav Gux hnangv. Deix hungh diex gan jienv yie mbuo nzuonx daaih, buatc Daav Gux benx se hieh zing norm nyungc aeqv, hungh diex mv bun yie jauv aa maa yiem wuov jiex hungh diex nyei dorngx aqv. Hnangv naaic cingx daaih bun yie ganh nzuonx daaih buangh Daav Gux ndaangc nor. O, dauh hieh zing gux naaic ninh ceix daaih gorngv, dauh gu'nguaaz naaic ninh daaih hiuv nzengc aqv. Hnangv naaic se longx aqv. Meih taux naaiv se daaih jauv Daav Gux nziaauc, bieqc naaiv jauv Daav Gux nziaauc. Meih yiem duqv mbu'ziex hnoi nor? Dauh gu'nguaaz dorn naaic gorngv, O, yie se yiem taux haaix zanc yietc duqv nyei. Yiem taux haaix zanc Daav Gux mv oix yie yiem aqv, Daav Gux heuc yie nzuonx, yie maanc daaih nzuonx nor. Dauh Daav Gux, dauh hieh zing gux ninh ceix daaih gorngv heuc dauh gu'nguaaz dorn njongh bieqc biauv, bieqc jauv ninh yiem wuov nor. Dauh gu'nguaaz dorn naaic ninh bieqc mingh. Dauh gu'nguaaz dorn se mangc dauh hieh zing gux yiem nyei dorngx loh. Ninh mangc jiex wuov maengx buatc maaih norm morng zaangh jienv m'zing, zaangh biei norm m'zing yiem naaic. Ninh naaic gan dorn gux naaic, Haaix naaiv? Dauh hieh zing gux gorngv, O, naaic se wuov deix i muoz-sieqv nyei m'zing. Mangc jiex maengx buatc maaih baengh wuom. Naaic gan dorn gux naaic, Baengh wuom naaic haaix naaiv? Dorn gux naaic ninh gorngv se, O, baengh wuom naaic se doz njiec. Mv maengx deix biei norm m'zing naaic se deix biei norm m'zing naaic ninh ganh haih nzuonx naaiv deix i muoz-sieqv wuov yaac ziangh jienv se naaiv deix i muoz-sieqv yaac mangc duqv buatc jauv aqv nor. Aengx mangc jiex mv maengx buatc maaih norm faang faix-faix nor, dauh dorn naaic zuqc tiux mingh kuaai norm faang. O, naaic gu'nyuoz norm faang naaic daaih zaangh i diuh sapc song nyei sei. Ninh naaic gan dauh hieh zing gux naaic, deix i diuh sapc song nyei sei naaic se haaix nyungc nor. M'dauh hieh zing gux ninh cingx daaih gorngv, deix i diuh sapc song nyei sei naaic se la'buo i sieqv maac nyei maengc dongh naaic. Ninh mbuo i sieqv maac hieh zing nyei maengc dongh naaic. Hnangv se gorngv mborqv m'deix i diuh sapc song nyei sei naaic huv mingh nor nyuoqc, la'buo i sieqv maac naaic m'daaih daic aqv. Mv mborqv m'deix i diuh sapc song nyei sei naaic huv nor nyuoqc, la'buo ziangh jienv mv baac gaatv la'buo nyei jaang ndutv mingh, la'buo zungv haih daic, la'buo zungv daaih haih jaang ndutv ziangh, haih daaih ziangh, gaatv buoz ndutv buoz yaac daaih haih ziangh hnangv. Hnangv nor yaac daaih noic mv duqv la'buo daic aqv. Da'faanh mborqv duqv deix i norm sapc song nyei sei huv mingh norm nyei, mv zuqc hnangv nor zoux la'buo ganh haih daic nyei nor. O, naaic deix i dauh hieh zing naaic se deix i sieqv maac naaic se la'buo daaih ziangh ziangx sapc song zing, sapc song benx daaih hnangv. Liuz aeqv, m'dauh dorn naaic ninh muangx nzengc m'dauh hieh zing gux gorngv hnangv naaic liuz, ninh jangx jienv norm ziangh hoc se m'dauh hieh zing gux naaic ninh nyei gu'nguaaic pangh gu'nguaaic biauv naaic ninh ndiux norm lingh nor, saauc haaix norm lingh mbui naaic se ninh nyei maaih dauh la'buo nyei hieh zing ziouv wuov heuc ninh mingh aqv nor. Naaiv hitv naaic dauh fin-jaa ong cingx daaih bingx jienv yiem mv maengx ga'hlen zoux faatv dauh hieh zing gux nyei norm gu'nguaaic norm lingh naaic mbui. Dauh hieh zing gux naaic, o, ninh daaih laaic se ninh nyei hieh zing ziouv wuov mingh heuc ninh mingh buangh nor. Ninh cingx daaih nquaqv jiez sin daaih gorngv mbuox ninh nyei gu'nguaaz-fun, heuc dauh gu'nguaaz-fun yiem naaic tengx ninh goux longx ninh nyei biauv, mangc longx ninh nyei biauv, mv dungx bun haaix dauh bieqc daaih zorqv ninh nyei haaix nyungc. Ninh mingh 3 hnoi ninh cingx daaih duqv nzuonx nor. Gorngv baac ninh daaih jiez sin daaih ninh daaih baeng zanc nyei gan jauv mingh aqv loh. Mv dauh dorn naaiv ninh se buatc zuov jienv mv dauh hieh zing gux fiev fiev nyei gan jienv jauv mingh muotv mingh aqv. Ninh zuqc zorqv mv dauh hieh zing gux nyei deix m'zing, ninh nyei maa nyei m'zing wuov, jauv jienv naaic baengh wuom, jauv jienv wuov norm faang, zaangh jienv naaic sapc song nyei sei naaic. Baeng zaqc dorh jienv gan jauv mingh taux wuov jiex mingh tov buangh hungh diex. Hungh diex nyei hungh baeng naaic dangh jienv naaic gaengh mv bun dauh dorn bieqc. Dauh dorn ndongc haaix zouv oix tov buangh hungh diex nor, deix baeng ndongc haaix mv bun bieqc, mv dauh hungh diex ninh cingx daaih jiex jauv ninh haiz. Ninh naaic gaax hungh baeng maaih haaix nyungc fai nor. Hungh baeng gorngv wuov maaih dauh dorn ndongc haaix zungv tov buangh hungh diex hnangv, ninh mbuo mv bun bieqc. Dauh hungh diex ninh gorngv yaac se heuc bun bieqc daaih buangh, ninh gorngv waac muangx gaax maaih haaix nyungc fai se. Dauh gu'nguaaz dorn naaiv bieqc naaic ninh gorngv mbuox dauh hungh diex, ninh naaic se dauh hungh diex nyei gu'nguaaz dorn hnangv. Ninh nyei aa maa dongh haaix dauh haaix dauh wuov naaic hungh diex zuqc cuotv mingh mv baac naaic hungh diex se muangx zuqc dauh hieh zing sieqv naaic nduov zuqc mingh hnangv. Dauh hieh zing sieqv naaic se maaih jienv faatv nyei guaix haic. Heuc dauh hungh diex naaic se oix zuqc zuqc ix mv zeiz ninh haih zuqc dauh hieh zing sieqv naaic zoux hoic nyei nor. Ndongc haaix nyei gorngv dauh hungh diex mv sienx. Gorngv gau mv dauh hungh diex ndongc haaix ninh zungv gorngv mv sienx, oix zuqc dauh gu'nguaaz dorn cuotv mingh, mv bun yiem naaic. Dauh gu'nguaaz dorn ninh cingx gorngv nyungc hnangv naaic hungh diex mv sienx nor se heuc hungh diex kuaai nor faang naaic daaih zorqv m'deix i diuh sapc song nyei sei naaic mborqv huv mingh aqv, hiuv aqv nor. Maaih dauh hieh zing sieqv naaic ninh bieqc naaic daaih nduov hungh diex longc jienv ninh. Ninh hnamv jienv se hnoi lauh hiaangx ndaauv, ninh aengx zoux hoic hungh diex, zoux hungh diex daic mingh. Wuov nzunc siangx aeqv, ninh huaax benx hungh diex daaih ninh duqv gunv jienv nor deic-bung, ninh duqv zoux hungh diex nor. Dauh gu'nguaaz dorn ninh gorngv gau se, dauh hungh diex yaac gorngv se seix mv maah nor. Dauh hungh diex cingx daaih kuaai nor faang zorqv m'deix i diuh sapc song nyei sei naaic an jienv wuov ndau ndau mborqv huv mingh. O, dauh hieh zing gux naaic ninh mingh gau huaav nzuonx taux biauv daaih mv buatc dauh gu'nguaaz fun haaix ndau nyei. Lorz nzengc ninh nyei m'buoqv faang, m'buoqv morng naaic, m'buoqv m'zing naaic daaih mv buatc haaix ndau nyei. Ninh cingx daaih heuc daaih ngaux tin ngaux deix aengv nyei norm gemh nzengc lorz dauh dorn. Lorz hnangv nor lorz mv buatc. O, doix jienv norm ziangh hoc aeqv, hungh diex mborqv diuh, deix i diuh sapc song nyei sei naaic huv mingh aeqv, mangc jienv saaux mborqv huv muonc aeqv, dauh hieh zing gux daaih yaac nor deix ziangh ziangx yietc siangx daic nyei. Saaux daic maiv haih benx yietc diuh sapc song daaih nyorng jienv bieqc huaav lomc nyei. Maaih dauh hieh zing sieqv yaac daaih, hieh zing sieqv naaic daaih yaac dungx wuov hnangv. Daaih hnangv jienv daaih hieh zing gux nor. Hungh diex saaux mborqv deix sapc song sei naaic huv mingh, la'buo daaih aengx, daaih hieh zing sieqv naaic yaac daaih aengx benx, daic mingh benx norm sapc song daaih aengx nyorng jienv bieqc huaav lomc nyei. Naaiv hitv naaic se m'deix nouh gauh sieqv goux ndau wuov nyei hungh maac naaic, m'dauh goux m'dauh hieh zing sieqv naaic, ninh cingx daaih ciepv buatc hnangv naaic aqv. Ninh daaih nyiemv jienv tiux daaih buangh naaic hungh diex. Gorngv mbuox hungh diex ninh gengh se gamh nziex haic, haeqv zuqc ninh siang haic, mv maaih doic. Mv baac duqv weic haaix nyungc aeqv, hungh maac liemh zeih yietc dangh hnangv, daic wuov ndau nyei liuz aeqv, yaac benx diuh sapc song nyorng jienv bieqc huaav lomc nyei aqv nor. O, hungh diex cingx daaih sienx, cingx daaih hiuv duqv aeqv, ninh gengh zien bieqc zuqc naaic hieh zing zoux ninh, nduov ninh aqv. M'dauh gu'nguaaz dorn naaic ninh cingx daaih dorh jienv m'dauh hungh diex gan jienv jauv mingh wuov ndiev mingh buangh ninh nyei aa maa. Mingh gau se taux naaic ninh aa maa mbuo yiem norm biauv naaic, ninh cingx daaih gorngv mbuox hungh diex, ninh aa maa mbuo yiem naaic nor, yaac daaih, dauh hungh diex se daaih tov zuiz aqv, tov zuiz liuz mbuo i muoz sieqv. Ninh muangx zuqc naaic hieh zing nduov zuqc ninh mingh zoux zuqc deix i muoz sieqv kouv nyei loh nor. Dauh dorn ninh cingx daaih zorqv deix i muoz sieqv nyei m'zing naaic daaih bun hungh diex zorqv wuov morng wuom wuov dox njiec mingh. Dox njiec m'deix biei norm m'zing naaic mingh aeqv, m'deix i muoz sieqv nyei m'zing cingx daaih gunv zoux gunv njang jienv daaih, cingx daaih mangc duqv buatc jauv. Naaic hitv naaic se dauh hungh diex ninh se hnamv ninh nyei auv nyei loh, hnamv deix i muoz sieqv, qam jienv deix i muoz sieqv nyiemv yietc donx. Ninh bun ninh nyei hungh baeng dorh maaz daaih longc maaz cie tor jienv deix i muoz sieqv jauv dauh gu'nguaaz dorn nzuonx wuov jiex ninh nyei hungh diex nyei dorngx mingh. Bun hungh baeng longc jienv maaz cie mingh huaav, mingh zipv jienv deix i muoz sieqv nyei aa maa wuov, dorh bieqc mv jiex lungh mbuo nyei hungh diex nyei dorngx naaic norm deic-bung naaic daaih juangc jienv lungh mbuo yiem jienv naaic. Yiem jienv naaic cingx daaih se daaih gunv jienv deic-bung, njien-youh jienv daaih, baengh orn jienv daaih aqv. Maaih dauh dorn naaic ninh, gu'nguaaz dorn naaic ninh yaac daaih ziangh ziangx guai nyei mienh, yaac duqv fin-jaa njaaux duqv sou-leiz nor guai, njaaux duqv sou-nzaangc ndongc haaix nyei hlang, njaaux duqv sic nyic ndongc haaix nyei henv. Yiem naaic daaih wuov dauh gu'nguaaz dorn naaic yaac gunv zoux gunv hlo, benx hungh dorn daaih tengx jienv ninh nyei hungh gorx naaic, hungh diex naaic. Yiem naaic daaih gunv jienv deic-bung daaih se baengh dingc nyei naaic, gu'nyuoz buoqv domh jien naaic se yaac daaih peix fungc dauh hungh dorn haic oc. Heuc ziangh duqv guai haic nyei. Daaih yiem naaic ninh mbuo nor deic-bung daaih njien-youh baengh orn jienv daaih. Mv diuh gouv naaiv yaac aengx gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Mbuo mienh muoz muangx gouv mbuo zatv daaih mbu'ndongx an jienv bun yie mbuo njang hnoi mbuo aengx duqv muangx camv diuh gouv faaux mingh oc. Laengz zingh oc, mbuo mienh muoz dauh dauh yiem longx baengh orn.